Principles affecting robustness. So first of all, what is robustness? Robustness means the levels of support provided the user in determining successful achievement and assessment of goal-directed behavior. Robustness covers features to achieve some set of goals in which responsiveness is one of them. Now, responsiveness is the third principle affecting robustness. That means measure the rate of communication between the user and the system. The best example of it is the pull-down menus that are expected to pop up instantaneously as soon as the mouse button is pressed. As you can see in the photo, kinlik yung file icon at lumabas agad yung result na gusto ng user. At di ba may mga instances na hindi mapindot yung mga icons na katulad niyan kasi yung system pinaprocess pa yung action na ginawa ng user bago maibigay yung result. And minsan talagang lag lang siya. And dyan na pumapasok yung Response time. Response time as the number of seconds it takes from the time a user initiates an action until the computer presents the result. So, yung response time nga, yun yung kung gaano katagal i-process ng system yung action na in ng user. Actually, response time is easier to estimate. 160 milliseconds delays are noticed and will become annoying. Kasi di ba nga, users prefer rapid interactions. Lahat ng tao ngayon gusto instant how much more pa kung 15 seconds or more yung delay. It can be detrimental to productivity, increase error, and decrease satisfaction from user. Nagkakaroon ka pa ng bad feedback kasi kung ganyan kabagal yung response ng system na ginawa mo sa user. Instantaneous means that a user perceives system reactions instantly. Ito na nga yung gano'ng kabilis yung response ng system sa action ng user. But in some cases nga, there will be a situation wherein the system cannot respond immediately when the user create an action. As significant as absolute response time is response time stability. It is the consistency of system responses for the same actions. From the word itself, stability, meaning hindi nagbabago, consistent yung system mo, kahit na inulit mo ulit yung action na ginawa mo. Yun nga yung sa may pull-down menu, kinlik ko ulit siya later on, the next day at sa mga susunod na araw, ganun pa rin yung response sa akin ng system, yun yung stability. Response time stability, consistent siya, hindi nagbago. So overall, responsiveness is how the system immediately responds to the user's goal and how essential it is to keep the interaction between the human and system dynamic.